Бу курдук ньидьирээн көстүү Бэрдьигэстээх уопсай дьиэлэрин быыһыгар хаар анныттан тахсан кэллэ. Бириэмэтигэр хараллыбатах, тиэллибэтэх бөх-сах, киһи таһаарар хойуута баҕаһа барыта дьон хаамар сиригэр устан сүөргү быһыы тахсыбыт. Онуоха эбии уопсай дьиэ олохтоохторо бэйэлэрэ сэлээннэһэн, хаһаайынныы сыһыаннаспаттарыттан, эбиитин ынах сүөһү, ыт-кус бөҕө кэлэ-кэлэ ыһа турарыттан хартыына өссө ыараабыт. Бу маннык хартыынаны арыый да тупсарар сыаллаах нэһилиэк дьаһалтатын көҕүлээһининэн олохтоохтор түөлбэлэринэн субуотунньукка таҕыстылар. Биһиги бу Хыантыр түөлбэ олохтоохторо бу күнү болдьоон тураммыт үлэлии таҕыстыбыт. Инньэ гынан туран быһа холоон ортотунан эттэххиттэн биэһэн төрдүөн киһи бар диэххэ сөп. Онно бу Хыантыр түөлбэ олохтоохторо буоларбыт быһыытынан бу биһиги Хыантырбыт улуус киинин киинэ буолар буоллаҕа дии. Инньэ гынан туран бу кэлээри турар, буолаары турар Манчаарыга күүскэ бэлэмнэнэбит, бэлэмнэниэхтээхпит даҕаны инньэ гынан туран хас да бүк хат хатылаан тураммытыттан хомунуохпут. Бөх диэн бу көрдөххө кырдьык олус элбэх, киһи өйүгэр баппат элбэх. Күргүөмнээх ыраастаныыга Бэрдьигэстээх 12 түөлбэтэ барыта кыттыһан хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи уонна техника таҕыста. Ол курдук 1422 киһи, ону тэҥэ 30 техника кыттыспыт. Ол иһиттэн 13 бартаалаах массыына, сэттэ КАМАЗ, үс погрузчик, алта МТЗ уонна биир бульдозер трактордар үлэлээтилэр. Бу быйыл уопсайынан ТОСтар үлэлэрэ, түөлбэ үлэтэ күүскэ саҕаланан эрэр. Ол чэрчитинэн буоллаҕына быйыл 8 маайа буоллаҕына бастакы субуотунньук буолар. Онно буоллаҕына биһи түөлбэҕэ бүгүн үөрүүбүт үгүс диэбиккэ дылы быйыл буоллаҕына 200 киһи субуотунньукка таҕыста. Куур буоллаҕына хаһан да буолбатах түгэн буолар диэбит курдук биһи түөлбэҕэ. Холобур, Бэрдьигэстээх биир кырдьаҕас түөлбэтигэр ПМК-ҕа 184 киһи ыраастаныыга тахсыбыт. Ол иһигэр үс КАМАЗ массыына уонна биир погрузчик үлэлээбит. Быйылгы субуотунньук сүрүн уратытынан эдэр дьон ыраастаныыга көхтөөх буолла. Бээлэрин, дьиэлэрин аттыларыгар үлэлии сылдьар дьоннорбутун аахтахпытына, өссө элбэх буолуохтаахпыт дии саныыбыт. Бүгүн наһаа үчүгэй турар. Ол курдук Алексей Христофорович индивидуальный предприниматель быккамааһынан тура тиэйэ сылдьар. Оҕолор бааллар, ыччаттар бааллар, аҕам хаастаах дьоннорбут бааллар. Онон бүгүн түөлбэ үрдээҕин хомулунна. Онон үөрдүбүт аҕай. Уопсайа субуотунньук күн 572 куб бөх хомуллан, сыбаалкаҕа тиэлиннэ. Маныаха сыбаалкаҕа биир булдуоһар тыраахтар манаан туран утары анньан истэ. Ол эрэн уопсай дьиэлэр бөх быраҕар баахтарын таһа хомуллубата. Маныаха туһааннаах бөх хомуйар тэрилтэлэр бу күннэргэ ылсан ыраастыылларын олохтоохтор эрэнэ кэтэһэллэр. Бу сайын Бэрдьиэстээххэ ыытыллар Манчаары оонньууларын көрсө, бэс ыйыгар эмиэ күүстээх ыраастаныылар салгыы бараллара былааннанар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.